Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihil gharar. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, geutanyoe pujoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana uleh Allah nyang ka geupeurintah bak geutanyoe untuk beuleu that tapujoe kepada Gobnyan. Kemudian, rahmat dan sejahtera selalu uleh Allah geubri kepada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe kalon ataupun tanyoe deungoe dalam keulebihan-keulebihan geutanyoe seumbahyang. Karena uleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue saja gobnyan geumeuhajat bak Allah, peue saja geumeulakée bak Allah deungon lewat seumbahyang dua rakaat. Sehingga oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, "Idza kabbaral abdu lis-shalah, yaqulullahu ta'ala lil malaikah, irfa'u dzunuba abdi an raqabatihi hatta ya'budani tahiran." Oleh Nabi geupeugah bak saboh hadis, apabila ditakbir oleh sidroe-droe hamba Allah untuk seumbahyang. Ban ka tatakbir nyoe seumbahyang, yaqulullah, geukheun uleh Allah bak malaikat, peue geukheun lé Allah, "Hai malaikat, irfa'u, angkat lé gata, puéh lé gata segala dosa-dosa hamba Lôn daripada takue jih, supaya diibadat jih keu Lôn dalam keuadaan beureuséh." Jadi, ban geutanyoe takbir, bubena dosa-dosa, dosa ubit. Nah, dosa-dosa ubit geupuéh uleh malaikat nyang ka teulat bak takue geutanyoe, supaya geutanyoe dalam taibadat keu Allah dalam keuadaan beureuséh. Lalu watée geupeurintah uleh Allah meunan, "Fata'khudul malaikatu dzunuba kullaha." Lalu geucok oleh malaikat dosa-dosa nyang teulat bak takue geutanyoe, seuluruh dosa. Ban lheueh geucok, "Fa idza farighal abdu minas shalah," maka apabila bak watée ka seuleusai sidroe-droe hamba daripada seumbahyang, taqulul malaikatu, geukheun uleh malaikat-malaikat nyang cok dosa bunoe. Ha, peue geukheun? "Ya Rabbana, anu'iduha alaih?" Hai Tuhan kamoe, peu kheueh kamoe peugisa lom dosa ateueh jih? Kamoe lhat teuma dosa bak takue, 'oh lheueh seumayang. Lalu geukheun uleh Allah, "Ya malaikati, la yaliqu bikarmi illal afwa," hana layak deungon keumuliaan Ulôn, melainkan nyang layak afwu, keucuali uleh peumeu'ah. Ha, illal afwu, keucuali uleh peumeu'ah bak Lôn. Nyan nyang layak deungon murah Lôn. Ha, oleh karena demikian, kheun Tuhan, "Qad ghafartu khatayahu." Sungguh ka Lôn peuamphon bubena dosa-dosa jih. Ha, dosa ubit. Jadi ka lheueh geupuéh lé malaikat bunoe, hana layak deungon murah Allah Taala geujak peugisa teuma desya nyan. Oleh kareuna nyoe kheueh, meunyoe takalon dalam ibadat geutanyoe, ibadat nyang bacut. Tapi walaupun demikian ibadat bacut, meuban geujok pahala oleh Allah, meunyoe tapike deungon pikeran geutanyoe jiôh. Ya, kareuna óh takalon geujok bonus lé Allah han sisuai deungon ibadat geutanyoe, leubeh that le. Pakon? Sebagaimana yang terjadi bak Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i bak saboh uroe rhot tungkat gobnyan bak jaroe. Lalu ban rhot geucok lé sidroe manusia tungkat nyang ka rhot nyan geujok teuma bak Imam Syafi'i. Ban lheueh geujok, nyan tungkat rhot. Nya, geucok, geujok teuma bak Imam Syafi'i. Nyoe manusia, kon Allah. Lalu, óh lheueh geujok nyan, فأعطاه جزاء عليه 50 دينارا. Lalu geubri oleh Imam Syafi'i keu ureuëng jok tungkat nyang ka rhot bunoe, geujok bak jaroe Imam Syafi'i balasan. Padum na balasan? 50 دينارا, 50 dinar. 50 dinar nyoe, meunyoe ngon manyam geutanyoe, 75 manyam. Rhot tungkat, rhot tungkat geujok ongkoh cok tungkat lé Imam Syafi'i, 75 manyam. Ék cocok, ék wajar. Nyoe manusia. Lalu watée geujok meunan, فقيل, na geukheun lé sahabat Imam Syafi'i, "لماذا كذلك؟" Pakon neujok le that hai Imam Syafi'i? Hai tungkat rhot 75 manyam geujok ongkoh cok tungkat nyan. Pakon le that neujok? Lalu geukheun lé Imam Syafi'i, "Kareuna ka disumbang lé ureuëng cok tungkat lôn bunoe seuluruh teunaga jih keu lôn." Jadi, ban icok tungkat nyan gadôh watée jih, hana teumeung keureuja ata droe, ka jiteukui cok tungkat nyan, laén hana teumeung keureuja, laén hana teumeung peubuet, jak cok tungkat, jak jok bak jaroe lôn. Ka disumbang lé jih seuluruh teunaga jih keu lôn, maka wajar lôn bri lagée nyan. Lôn sumbang keu jih mantong bacut. Nya, keu Imam Syafi'i, mantong bacut. Makanya, mantong cok tungkat rhot nyan, teunaga geutanyoe, pikeran geutanyoe, badan geutanyoe, tapakék bandum untuk cok tungkat nyan. Hana teumeung keureuja ata droe. Ya, maka jih, kareuna ka disumbang seuluruh teunaga jih keu lôn, lôn jok keu jih 50 dinar, 75 manyam méuh. Nyoe manusia. Apalagi Allah Taala, nyan manusia. Nyang ka han cocok dah galak. Ongkoh rhot tungkat nyan 75 manyam méuh. Meunyoe geutanyoe kadang rubah bak jalan, ka patah pha-pha, ipeubeudôh lé gob, dipeuduek lom lam moto jih jak antar keudeh rumoh sakét. Óh lheueh nyan terima kasih mantong keu gobnyan. Nya, kon na meu-ie kupi tabri, terima kasih ka neutem ba lom rumoh sakét. Teungoh bagi salom, terima kasih ka neutem ba lom rumoh sakét. Nya, padahai takalon Imam Syafi'i bunoe, tungkat rhot 75 manyam. Meurubah bak jalan tanyoe, ci hana soe kalon, iba rumoh sakét, ha, dudoe boh yum teubeutôi jih. Ya, jadi keuneuk peugah, nyoe dum murah Allah. Jangankan Allah Taala, duek Imam Syafi'i, pakiban murah gobnyan. Nyoe dum murah. Ha, maka kareuna nyoe kheueh nyang geubri pahala lé Allah deungon lewat ibadat, kadang-kadang han cocok deungon pikeran geutanyoe. Nyoe bandum bonus bak Allah. Sehingga malam nyoe, malam nyang ke-8 Ramadhan. Ha, ureuëng nyang taraweh malam nyang ke-8 Ramadhan, geubri keu gobnyan uleh Allah peue nyang ka geubri keu Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya, kareuna tateupeue peujuangan Ibrahim bak geujak phok patong nyang diseumah-seumah lé Raja Namrud, lé kaum-kaum jih, sehingga jipoh, jicok, jiteuet lam apui. Ha, Nabi Ibrahim. Trok bantuan malaikat-malaikat, meusidroe han geutueng Nabi Ibrahim. Tawakal gobnyan, geupulang bak Allah. Ya, malaikat Jibril trok, malaikat Mikail jak lakée tulông, hana peureulée keu nyan. Allah ka geuteupeue, hana payah lakée lé. Nyoe dum tawakal nyan bak Allah. Maka geubri keulebihan puasa tanyoe, keulebihan tarawih tanyoe, malam nyoe malam 8 Ramadhan, lagée ka geubri keu Nabi Ibrahim alaihissalam. Keumudian malam singoh, malam 9 Ramadhan. Ureuëng tarawih malam 9, nyoe leubeh hebat lom geubri lé Allah. Faka'annama 'abbadallaha 'ibadatan nabiyyi alaihi salatu wassalam. Seolah-olah ka geuibadat lé gobnyan lagée ibadat Rasulullah. Nya, nyan mungken cit takalon. Seumayang tarawih nyoe 20 rakaat, ka lagée ibadat Rasulullah geujok lé Allah Taala. Nyoe ka han mungken cit. Ha, ingat bunoe, lagée Imam Syafi'i rhot tungkat, ongkoh cok tungkat 75 manyam. Ongkoh cok tungkat. Ha, meunoe cit. Ibadat tanyoe malam singoh, ureuëng tarawih malam nyang keu-9, seolah-olah geubri lé Allah, ka geuibadat gobnyan keu Allah Taala, lagée ibadat Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupanya mungken treb, mungken leubeh laju bonus nibak Allah Taala. Kemudian seudeukah ikhlas di malam baroe berjumlah 3.228.000. 3.228.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.